Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf nae dawqcawq puq ma aerlawq. Nymrcif khawfni-eu nyiq mir ngae nan yaerdawq nar-awr sardawq ur aryamq baenae, nymrcif nar, ngaq nae yamawr dzoerlar nga arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, Paqtaqnaq-ar, Yerbyan, ngaq-euq aerkhawfni marmar dir nar-aq, Ceumuiq aerlawq. Aerkhawfni baf nar Yerbyan laer tov boftaq lawq byaeqni deuq-awr. Laqkhaq caer mya nymrcif heujeq yaerdawq nar-awr sardawq ur aryamq-anr baenae yalar anr-eu mirkhanq ni laqkhaq caer mya aerlawq. Nymrcif nar, yawqghaq navluf nae dawqcawq puq ma aerlawq. Tersar gaqlar mya laf maqngeur nar aqjox nya, maqngeur nar khawfni-eu maqgaq lar nya laf laer khawfni bofdav laef nya arlawq. Dawqcawq puq ma aerlawq. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawfni dawqcawq puq ma. Aqmyanluf ngaq ha yaerdawq khawqnymr รายการ janrgar maqaer cantae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a aerlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq par puq ma siq aerlawq. Lafghanr kaq baenae yawqghaq navluf-anr jawrshar dov mir-a laf laer khawf narhaq mawf mir-a aerlawq. Jawrshar dov nar khawfni-eu tiqtiq tiq laer khawf toeqlaf nya, arbar khawf soqlaf nya mae aerlawq. Guiqlanq huiq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Gar dawqcawq puq ma, saqlaqma or de laer aerlaf ghaq-awr dawqcawq puq ma de. Gaqlar mir-a de jer lawq. Gaqlar mir-a jer lawq, guiqlanq huiq ma de arlawq. Gaqlar mir-a laer aerkhof naeqlaf khawf lawr. Nar nymrcif aryamq nar khawfni-eu nyiq mir tiq mir yaerdawq nar-awr sardawq ur aryamq lawr. รายการ khawfni-eu tiq mir khawf jav, nyiq mir khawf jav, bar ngaq mir ngae mir khawfni-eu jav keuv nga lawr. Tiqnan nae ngaq nmr arlawq รายการ nar lawr. Guiqlanq huiq ma aerlawq. Irkanr paw jawr nae hawnaeq laf-awr nae ngaq ha baenae gaqmya gaqlar mya laf laer khawf bofkhof lef mirnae khawf guiqlanq huiq mya. Nymrcif khawf yawbae lof jav mae aerlawq. Dawqcar narhaq khawf jav, guiqlanq sharcaw khawf jav nar-aq, haqgar yaerbof-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar-awr nae dzawgeuf-eu jeq khawf jav mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr nymrcif lafkhoer ngaq nae ardeuq bae nae garcae arsaq saq ngae keuvni jawrkeuv naeqlaf laer khawf sharmawf mir-a aerlawq. Teumirnae khawf guiqlanq huiq mya. สวัสดีค่ะ jer lawq, สวัสดีค่ะ dawqcawq puq ma aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq irkanr paw jawr deuq jawrshar dov mya laf arlawq. Nymrcif nar khawf ngaq nae yamawr dzoer nga aqyuif aqnyir deuq lawr lawr. Maqmyanr khaq-anr tiqpov lar mirnae kanka khawf toeqboq toeqlaeq khawfni-eu toeqtoeq-aer jawrluf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqha yawqha khawf nyalar mawf-eu khawf eur mirnae, yawqha, urjeq yawqha taer toeqtoeq-aer yajan lar-euq mirnae khawfni-eu nuima caer tanqtanq mya arlawq. Tiqpov nav toeqlaeq toeqlaeq-aer khawfni-eu janrluf ma aqyuif aqnyir deuq lawr. Hawnav maqtser maeqhu paw nyalar ni gharduq ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr deuq khawfni-eu, yawqha yawqha khawfni-eu keuka heu toeqtoeq-aer heugar รายการ bae laf anr luf ma arlawq. Guiqlanq huiq ma aqyuif aqnyir deuq nae cawq ya cawq taflar-euq tiq mirnan cif maqaer, tiq ngae mir beu saqlaq daeqlar hawr nae saqlaqma ardeuv nae yamawr dzoer nga arlawq. Nyiq mir ngae mir nar-aq, aqlaer gar yaerdawq khawqnymr jawr gar mr yaq deuq aqlaer parpar laf anr lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae khawfni-eu yawqmir navluf javluf mae lawr, รายการ heugar bae nae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw jawr deuq-anr khawfni guiqlanq huiq ma laer khawf tiqpov paraer maqsiq arlawq. Narhaq luf ma de, gaqlar mir-a. Jer le arlawq, guiqlanq huiq ma de, narhaq naeqlaf-eu arlawq, yawqmir navluf narhaq naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a, gaqlar mir-a jer lawr. Nymrcif khawf yawbae lof-aer jav ma laer tiqpov par kurcawq maqsiq arlawq. Dawqcar narhaq khawf jav nar, guiqlanq sharcaw khawf jav mae, aqyuif aqnyir deuq nar aqsur-aq irkanr paw jawr nae guiqlanq bi sharcaw mawf nar khawfni-eu bofdav laf nya mae arlawq. Maqngeur nar khawfni-eu tiqghaq navnav jawrshar maqdov lor, maqngeur nar tiqghaq navnav aqjox-aer lor laer khawfni-eu tiqkawv lof-aer jacawq lar nya mae arlawq. Heugar bae bofdav laf-awr nae arsaq saq ngae ngar guiqlanq sharcaw naeq ma. Heunav taef maqngeur, Miqyaer yaerbof-anr ghoe-awr nae aqdir ha tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar-eu jeq khawf jav, Miqyaer-euq dawq khawf tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu aqyuif aqnyir deuq-awr. Teumirnae khawfni-eu yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq par puq ma arlawq. Nymrcif nar, heugar nae nar, aqdir ha dawqcar aer maqnoeq lar laer dawqcar tiqpae narhaq ir ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. nar jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqbur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqsaq yawmuiq saqler nyani, gaqnya Miqyaer sheuqghae luf-eu mae. Myavguq yawq yawdzanr yamawr-eu mirnae, uqduq tanq-awr tsaq jaceuq ma. Iqmanueqlaf aqdui nae jawr, uqcif nanr-anr sheuqghae luf-eu mae. Iqmanueqlaf aqdui paw jawrlar, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqbur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqbur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqdur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqdur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Dawqcar heubymr nar Aermaqnaeqlar aqdui ha nae jawr-eu mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq, dawqcar heubymr nar Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nae yawqjawr nawqluf jawrnaeq laf mae lawr. Yawshawr saflar aqdui ha nae aqmyanluf jawr nae sheuqghae naeqlaf mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq lawr, tiqpov navnav tiqghaq navnav ghaq baqlar ngae tiqjawr heulof noeqpaw paq laf. Ngar khawf heulof-aer noeqhaw-eu tiqghaq pyeuf ma. Gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr, gardzaq garkawv-awr taef noeqluf-awr nae, yawshawr saflar aqdui ha nae maqjawr nya or-aer laer ghawqmya pov noeqlar nya mae arlawq. Teumirnae ghaq bi bawq bawq nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawfni-eu, Yahweh Miqyaer maqaer nar, Aermaqnaeqlar Sanqpaq Yeqsur, yawshawr saflar aqdui ha nae aqmyanluf jawr nae aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf mae arlawq. Aqdui ha Aermaqnaeqlar ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae nar, yawshawr saflar aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae ghaq bimawf mir-a. Dawqcar heubymr aertaq-euq lof-aer aer maqnoeq lar aqdui nae jawr nae yawshawr saflar khawf sheuqghae luf mae laer aermawf dawqcar pyeuf mae aer lawr. Gar baenae bofdav laf ngaq lawr. Guiqlanq khawf ni bi sar caw mawf mir-a de. Yawfjir lafkhoer keuvni ngaq-euq aqli tiq ghaq khawf ni jawrshar maqdov-aer jawrluf-eu mae de aer lawr. Heugar bofdav-aq nar yawf-euq aqli khawf jawrshar khawf maqdov ni jawrluf mae jer aer lawr. Nar aqyawf pyaq yawqjir khawf ni khawf guiqlanq bi shar caw mawf mir-a jer lawr. Aqmi-anr laer ceuq kuf aer lawr. Teumirnae aqdir ha arsaq saq ngae guiqlanq shar caw lar ma aer lawr. Guiqlanq huiqma aer lawr. Guiqlanq shar caw, bi shar caw mawf-eu jeq bofdav laf naeq mirnae khawf guiqlanq huiqmya aer lawr. Aqdir ha aqgar arsaq saq-ir ngae guiqlanq shar caw naeq ma aer lawr. Yawqpyaq yawqjir gharduq maqaer, maqngeur nar khawf ni aqyawf aqli jawrshar maqdov gar khawf maqaer aer lawr. Teumirnae heugar irkanr paw jawr nae hawnuq-eu deuq khawf ni aqsurghaq guiqlanq bi shar caw mawf nya maqngeur nar, aqjeq sharcaf ghae bi sharcaf mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq aer lawr. Miqyaer-eu dawq bi gaq doe-ir gharduq heu nymrcif aqdir ha nae tiqkawv lof-aer yaerbof-anr ghoe-awr nae dzawgeuf lar heudeuq khawf bi sharcaf ghae mawf mir-a aer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-anr aer lawr. Nar heugar laf-anr nuq-anr hawnuq-eu deuq khawf ni guiqlanq huiqma aer lawr. Gar baenae aqmyanluf laer kanr caf gar hawnaeq laf-eu aer lawr. Teumirnae laf-anr nar khawf ni-eu laf-anr maqde laer lawr. Tiq tiq lar-awq toeq laf nya, arbar khawf soq laf nya mae aer lawr. Aqnymr aqnymr kaq nar aqma deuq khawf ni-eu heujeq muirtuir khawf geuf nya lar-awr nae Facebook khawf saqmaq taq mirnae khawf ni-eu heujeq arbar khawf soq nya lar-aq mirnae lawr. Teumirnae arbar khawf soq dav laf nya, arbof maqbof laf nya nar arbar khawf soq dav laf nya mae aqyuif aqnyir deuq le. Teumirnae dawqcawq puq ma aer lawr. Aqyuif aqnyir deuq gar irkanr paw jawr nae hawnuq deuq khawf ni-eu aqnymrcif ngaq nae yamawr dzoer lar mirnae nar aqnymr nar khawf aqdir ha yaerbof-anr dzawgeuf gar iranr ma aer lawr. Aqyuif aqnyir deuq aer lawr. Ngaq nae aqnymrcif yaerbof-anr dzawgeuf gar ngaq nae heugar parduq bae nae saqlaq lor arjeq nae bofdov taq gar nae ngar heugar heujeq panhaw-ir ngae ngar bae nae heujeq aerlaf gar dur nya aer lawr. Teumirnae heudawq tiqkawv lof-aer Miqyaer nae aqdir ha-anr aernaeq laf-eu heu tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu ma laer ngaq bae nae heudawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar mawf nya lawr. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq garkawv nga aernar, gaq-eu jeq za-awr gaq-eu laer lawr. Gaq-eu jeq za-awr gaq-eu laer heugar nae heugar hmq nae aqnymrcif heukawv nae Miqyaer-euq dawq aqdir ha dzawgeuf lar ma lawr. Miqyaer-euq dawq aqdir ha-anr bae nae aqjox maeqnaeq laf-eu nga. Gaq-eu garkawv-awr nae nan-anr nae yagaq-eu heu aqjox yagaq-eu nga. Maqngeur nar khawf ni-eu yawqha yawqjir-anr gaq-eu lor maqngeur nar, yawqha pyaeqya-anr gaq-eu lor maqngeur nar, yawqha zaq-anr gaq-eu lor maqngeur nar, yawqha cawq-anr gaq-eu lor maqngeur nar, yawqha-eu aqjeq-anr nga ghoer-eu gaq-eu lafkhoer gaq-eu khoer aqjox yagaq-eu la laer maqngeur nar khawf, Miqyaer-euq khoer aqdir ha aqjox gaqnaeq laf-eu la laer heugar bae aqnymrcif lafkhoer dzawgeuf lar ma aer lawr. Gaq-eu heu nar, ngar dzeurlaf ngae gaq-eu gar nae tafler ngae tiqjawr ghawqmya jeq khoer maqgaq nya nya lawr. Yawqha yawqjir gaq-eu maqaer maqngeur nar, yawqha mawrdo-anr gaq-eu maqaer maqngeur nar, yawqha cawq-anr gaq-eu maqaer heu maqov shaw nya nya siq. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur ngaq nae-aer maqbi jawrle mirnae aer lawr. Nar ngar Sanqpaq Yeqsur khawf maqhageuf mirnae khawf maqsiq laf nya. Aerkhawf ni-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq nuima lafkhoer bi jawrle-awr nae ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf lar ngae tiqjawr, ngar heu Miqyaer ngaq-anr gaqnaeq laf mirnae, ngar khawf Miqyaer gaq-eu mirnae ngar aqcawq-anr gaqnya-ir ngae, yawqha yawqjir khawf gaqnya lar, yawqha cawq khawf gaqnya lar, heugar nae yawqha mawrdo khawf gaqnya lar nya. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawf ni ghaq bif mawf mir-a. Aqnymrcif gaq-eu jeq-anr nae jawr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr aqdui ha-anr bae nae aqjox gaqnaeq laf nga laer heu jawr ngae tiqjawr, irkanr paw jawr deuq bae nae yawqha yawqjir lafkhoer tiqtiv gaqnya lar mae maqngeur nar, yawqha nae jawr-eu dawqpae yawqha cawq maqaer, yawqha ghoer gaq-eu ghaq maqaer maqngeur nar khawf ni-eu gaqnya lar mae aer lawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr maeqnaeq laf-awr gaq-eu heu aqjox jawr nae yagaq-eu la laer teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr heu arkhof yawtiv-awr ngae nae yatanqmawr nae yasiqnya-awr nae yahageuf-eu nae, ngar gaq-euq garkawv-awr nae yasiqnya lar-euq mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yahageuf lof-aer irkanr paw jawr-eu deuq-eu baenae khawf ni-eu bi hageuf mawf-awr nae bisiqnya mawf mir-a laer tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf lar mawf mir-a aqnyir deuq lawr. Teumirnae aqnymr tsev aryamq lafkhoer gaq-eu jeq-anr za-awr nae gaq-eu heu laer aer ngae tiqjawr, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 19-anr baenae heulof-aer aertaq nga aqnyir deuq-awr lawr. Miqyaer aqdui-anr jeqhmq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma. Aqnyir deuq-awr lawr, tiqpov par gui maqsiq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 19-awr lawr. Miqyaer aqdui-anr jeqhmq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr byacaevni heulof-aer toeqmaeq naeqlaf-euq mir-a. Yaerbof heu hmq lafkhoer nae lawr, 1 Yorhaq gar nae lawr, Miqyaer aqdui-anr jeqhmq gaq naeqlaf jeq aqyuif aqnyir deuq, aqdui maeqhu Miqyaer maqgaq-euq gar lawr. Aerkhawf ni-eu Miqyaer aqdui-anr jeqhmq gaq naeqlaf-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma lawr. Nar, Miqyaer aqjox-aer gaq naeqlaf-eu nga maqngeur nar, Miqyaer aqdui-anr jeqhmq aqjox gaq laf laer aqyuif kanr paw jawr deuq siqnya ma laf. Siqnya nar khawf ni-eu tiqtoeq tiv maqngeur nar-eu, maqsiqnya nar khawf ni-eu aqbar khawf soflaf nya mae aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, aqdir ha Miqyaer jeqhmq gaq-eu heu aqjox ghae-awr nae gaq naeqlaf-eu la, maqngeur nar aqjox-aer gaq naeqlaf-eu la laer khawf maqsiqnya-eu jawrdur arlawq, irkanr paw jawr nae hawnuf-eu deuq arlawq. Nar teumirnae aqdir ha nymrcif tiqtiv sar tiqtiv heugar heugar dzawgeuf gar le-anr ma lawr. Heugar dzawgeuf gar maqle-anr siq khoer ngar guiqlanq tiqpov par sar ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer haeq yaerdawq nar sardawq of aryamq lafkhoer tiqmir parya taemir lar-euq mirnae khawf guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-or, haeq gar irkanr paw jawr-eu deuq nae nawq-eu yaerbof yaerdawq tafler-awr nae, heugar ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taflar-awr nae, nawq-eu yaerbof ya dzawgeuf lar-eu heu, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-anr dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw ngaq ha dzawgeuf-awr nae ngaq ha tiqghaq tirghaq ghoer-awr nae gaqnya ni Aqda-awr nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, yaerbof heu hmq lafkhoer aertaq-euq, nawr ngaq ha-anr jeqhmq gaq naeqlaf-awr nae, ngaq ha nawq-anr gaqnya-eu ma laer heugar heudawq-awr nae ngaq ha dzawgeuf nyani Aqda-awr nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, irkanr paw jawr nae hawnuf-eu deuq khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-eu Aqda Miqyaer-or, haeq nuima lafkhoer jir uq-awr nae yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaqnya ni Aqda-awr nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, aqbur yamaeq-eu ghaq khawf Aqda Miqyaer-or, nawq-anr oe-awr nae, nawq-anr oe-eu shawrganr bif-awr nae, nawq-euq dawq-awr nae oedov-eu jeq bipyeuf lawr laer sar-eu jeq pyeufle. Nawq-euq muiq yawshawr saflar jawr nae heugar aqnymr jeq khoertav ardanqbae-awr garcae arsaq saqngae keuvni nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Nar, tiqtiv sar tiqtiv aqdir ha gaq-eu jeq garkawv nae dzawgeuf ir ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Parduq heu hmq maqdzawgeuf khoer parduq heu hmq mae arlawq. Ngaq nae heugar tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar laer, bof aqlaer paw paw janrlaf-eu parduq hmq nae bofdov laf nae, aqda saqlaq lof nae bofdov laf-eu gar nae, ngar paw paw janr nae dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Heugar aqnymr cif dzawgeuf-eu jeq nar garkawv nar 108 nga lawr, gaq-eu jeq za-awr gaq-eu laer aer-eu garkawv nae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Parduq hmq nar, yaerdawq khawqnymr bae nae anq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqmyanluf yaerdawq khawqnymr bae nae anq nmr mae, jav mae siq arlawq. Gar bae nae yaerdawq khawqnymr laer kurgar anq mae arlawq. Teumirnae gar bae nae larcaev oecaev ngae parduq hmq geufmawf mir-a. Aernar khawf ni-eu yaerdawq khawqnymr bae nae lar-anr-awr nae narhaq lar nya-awr nae zanr nya mae, aqyuif aqnyir deuq lawr. Aqnymr cif heugar bae nae ngaq nae garkawv 108 laer aer-eu heu, ghawqmya garkawv-awr nae tafler-awr nae heugar saqlaq lof-aer jeq nae bofdov naeqlaf taq arlawq. Teumirnae parduq hmq bae nae zawr nae gui-ir mawf-eu tsawrhaq jawr nar maqngeur nar khawf ni-eu, gharjeq heulof-aer cawqcawq taf-eu garkawv nae gui mawf-eu deuq khawf jawr nar khawf ni-eu mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghawqmya garkawv-awr nae bofdov naeqlaf-awr nae aqdir ha dzawgeuf jeq ghawqmya dzerdzaq nae anr-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqsur aqyuif mawf maqkaq arlawq. Yaerdawq khawqnymr bae nae aqyuif le nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae gaq-eu jeq garkawv-awr nae tafler nae aqyuif aqnyir deuq dzawgeuf ler ma arlawq. yaerbof heu garkawv heu hmq lafkhoer aertaq-euq nar, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 nae aqdui ha tiqpov par dzawgeuf lar maqsiq. Kali aqdui-euq gharduq shirdeuq-euq mirnae, gaq-eu laer aqjox-aer ghae-eu gar nae lar-aq laer aqdui siqnya ma. Aqdui khawf aqyuif aqnyir-anr gharduq shirdeuq mqshaq mae arlawr, aqnyir deuq arlawr. Kali aerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq shirdeuq mirnae, gaq-eu laer aqjox-aer ghae-eu gar nae lar-euq la laer aqdui siqnya-eu ma arlawr. Kali gharduq arnar, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq kamq shir lef-euq mae lawr, yaqnyir dawq ardeuq bae gar nae ya aerkhof lef nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae, aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae aqyawf siq ya yurle-euq mae lawr. Teumirnae heugar siqlar nga lawr, yaqnyir dawq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr baenae arnavni gaq-awr nae, arnavni aqdui ha nae dawqpae jawrmawf nga laer gar nae siqlar nga lawr. Aqdui ha iqbax yaq-eu gharduq kakhof le-euq heu, heugar nae siqlar nga lawr. Aqyawf-euq mawrdo heu siq ya yurle-euq gar heu aqdui ha iqbax siqsawr naeqlaf-euq heugar nae siqlar mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir paw irkanr paw jawr-eu deuq bae ghaq bifmawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr iqbax yaq-eu gharduq shirdeuq le mae laer lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur ya hageuf ngae tiqjawr nawr-aq tsawrshawr pyeuflar mae lawr. Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur nae siqsawr naeqlaf-euq mirnae lawr. Teumirnae irkanr paw jawr-eu deuq tiqghaq navnav Miqyaer maqsiq nya jawr lor, Sanqpaq Yeqsur maqtanqpuq jawr lor laer aernar khawf ni-eu, irkanr paw jawr-eu saqlaq saqma deuq-anr baenae narhaq ler nya-awr uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr aqdui ha awqsiq awqsanq nya lar mae lawr. Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu ghaq aqsur ghaq la, Miqyaer aqsur ghaq la, Yawshawr Saflar aqsur ghaq la, heu smr ghaq-anr nae aqjox-aer gar mr-eu la laer aqdui ha yasiq nya dzaeqlar mae. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a, irkanr paw jawr nae hawnoeq deuq khawf ni-eu, Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu ghaq aqsur ghaq laer maqpov mawr-eu siqnar, irkanr paw jawr nae uqduq tanqnymr le-eu lor, saqlaq saqma aer gar yaerbof maeq gar narhaq ler-eu lor laer aer lawr. Nar ngar khawf, gar yaerbof lafkhoer nae 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 aqdui ha-anr tov aernaeq laf nga arlawr. Kali aqdui gharduq shirdeuq mirnae gaq-eu laer aqjox-aer ghae-eu gar aerlar laer aqdui siqnya-eu ma laer lawr. Ngaq-euq gharduq nar, ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq shirdeuq lef-euq mae aer lawr, yaqnyir deuq lawr. Ngaq-euq gharduq taef maqngeur, irkanr paw jawr-eu gharduq, irkanr paw jawr-eu nae hawnoeq-eu deuq khawf ni-eu Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq iqbax yaq-eu gharduq shirdeuq lef-euq mae lawr. Teumirnae aqdui ha dzawgeuf-eu ghaqle-eu ma. Aqdui-anr ghoe-awr gaqnya dzaeqlarni aqjox-aer yajanr la? Aqdui ghoer nya gaqnya dzaeqlarni aqjox yajanr la? Irkanr paw jawr-eu deuq lawr nar aqjox janrluf le. Nawr pyaq yawqjir nae maqaer, nawq-euq cawq nae maqaer, maqngeur nar ghoer-eu cawq ghoer-eu gaq-eu cawq nae maqaer, maqngeur nar yawqha zaq-anr nae maqaer. Aqdui lawr, yawqha mawrdo-awr ciqcaev hawsher yaqnyir dawq, aqdui ghoer nya gaqnya dzaeqlarni lawr, aqjox janrluf le. Maqngeur nar, ngeurbaf bif bif-aer, yawqha zaq ngeurbaf bif bif-aer ghoer nya gaqnya gharduq, yawqha bae bi gaq mawf nya laer ngeurbaf nae zanrnaeq luf la? Maqngeur nar, yawqha cawq-awr bae nae tiqkawv lof-aer ghoer nya gaqnya dzaeqlar mawf mirnae, heulof-aer dawqdae sheuqgha sheuqgha-aer, maqngeur nar heulof-aer tsergha tsergha-aer ceuqluf la? Maqngeur nar aqnymr nawqha irkanr paw jawr-eu deuq aqjox pyeufluf le. Teumirnae heugar garkawv nae yawduir ma-aer gaqnya-eu nar, gaq-eu laer aer-eu nar, aqyaer huiq mir lawq yaqnyir deuq. Nan-anr nae yagaq nya-eu mirnae lawr, yawqha cawq-anr maqaer, yawqha zaq-anr maqaer, yawqha yawqjir maqaer, yawqha pyaqya-anr maqaer, yagaq nya-eu mirnae, nan-anr nae aqyaer huiqdui dui-eu dawq pyeuf-awr nae, aqyaer huiqdui dui-eu nan-anr nae yamr dov yashar dov-eu jeq pyeuf-a lawq. Teumirnae irkanr paw jawr-eu deuq lawr, aqdui lawr, ghoer nya gaqnya dzaeqlarni aqjox-aer janrluf le. Arlawq yaqnyir deuq teumirnae narhaq mawf mir-a, aqjox janrluf le. Arlawq ghoer nya gaqnya dzaeqlarni arlawq nar, heugar dzawgeuf-ir ma, ghoer nya gaqnya dzaeqlarni aqjox yajanr nga laer aernar, tif, Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu mae. Arlawq yaqnyir deuq, Miqyaer-euq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq jeqhmq ya hageuf-eu mae. Aqdui ha lawr, nawr Miqyaer-anr maqtanqpuq mawr haw-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqsiq nya, Sanqpaq Yeqsur gaq-eu jeq maqsiq nya nar, nawr aqcawq-anr maeqhu maqgaq-ir nya siq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, nawr gaq-eu jeq marmar tir maqpov mawr khawf siq arlawr iqnyir deuq lawr. Teumirnae heugar baenae dzawgeuf-eu jeq tif laer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu mae laer aqdir ha ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Ghoer-awr gaq-eu jeq, Miqyaer gaq-eu jeq ya povmawr nar-aq, yawqha nuima lafkhoer tmq jawv ghae-awr nae aqdir ha Miqyaer-anr gaqnya-awr nae, Miqyaer nae aqdir ha-anr gaqnaeq laf-eu khoer siqnya dzeur-eu nar, aqdir ha yawqha yawqjir khawf gaqnya, yawqha tsawq-anr khawf gaqnya, yawqha zaq-anr khawfni aqjox yagaq tsaq-eu la laer khawfni siqnya dzaeqlar-awr nae, mrnya dzaeqlar-awr nae, gaq-eu jeq khoer muiqdav lar nya arlawr iqnyir deuq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Nawr hawr nae lawr, irkanr paw jawr deuq nae hawluf-eu jeq lawr, nawr Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq povmawr nae nawr gaqnuq ma laq laer lawr, yawqha yawqha gaqnuq ma laq, maqngeur nar yawqha yawqjir gaqnuq ma laq, maqngeur nar khawfni-eu yawqha nuima taer taq-awr nae geufnuq laq. Nawr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-awr nae gaqnuq ma laq laer irkanr paw jawr deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Nawr irkanr paw jawr deuq nae, irkanr paw jawr deuq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr nae maqgaqnuq nar, arsaq yawmuiq-aer maqsaq muiq nya aer-awr nar, aerkhawfni-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaq hawsher-eu iqnyir deuq, Miqyaer-euq povmawr povduq hawsher-eu iqnyir deuq arlawr, marmarni gaq-eu jeq povduq nar, arsaq heu saqmuiq nya mae aerlawr, arsaq saqmuiq nya taef maqngeur, artiv ghovlar nya mae aerlawr. Miqyaer-anr ghoer-awr gaq-eu jeq heu aqjox yagaq nya nga nae yaerbof tiqdeuv jav mae iqnyir deuq arlawr. Lormav deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer aqdir ha-anr byacaevni aernaeq laf-euq mae arlawr. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr laf-euq laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan mae. Uqshoe ba khawf ardeuv bae ngae dzeurlaf ngae aernaeq maqlawr iqnyir deuq. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr naeqlaf-euq mae. Aqjox bimawr naeqlaf nga nar, aqdui ha yawqghaq navluf nawr maqaer, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq maqaer, ngar maqaer, iqbaxzaq pyeuf ma. Aerkhawfni-eu Sanqpaq Yeqsur shirdan ngae nan nae aqdui ha tsawrshawr yaq pyeuflar-euq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzanr-euq nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae aerlawq. Ngar khawf Miqyaer-euq zaq pyeufluf ma aerlawq. Iqnyir deuq teumirnae heugar hawnuq-eu deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heu byacaevni siqlar nga. Aqyawf-euq mawrdo siqya dzoerle-eu gar nae siqlar mae aerlawq. Iqbaxzaq-anr kakhof naeq-eu heugar nae siqlar mae. Yawjeq majeq aerngae, nawq-euq cawq nawq-anr arnavni gaqnya laer aerkhawf ni-eu, aqyawf-euq mawrdo aqdir ha-eu tiqjeq janrpeuq-ir ngae tiqjawr yashir nga jer laer aernar, nawq-euq cawq khoer nawq-anr shirdan peuq naeq mae laf? Nawq-euq yawnyir khoer nawq-anr shirdan peuq mae laf? Yashir-ir nga laer tiqjawr, nawr aqsur-aq bi shirdan laer aerngae tiqjawr, nawq-euq cawq khoer shirdan lar peuq mae laf? Maqngeur nar nawq-euq yawqjir khoer shirdan lar peuq mae laf? Aerkhawf ni-eu iqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr baenae iqbaxzaq gharduq aqdir ha-anr gaq-eu mirnae, aqdir ha aqyawf nae cawq bi cawqtaf-awr nae aqyawf nae dawqpae bi jawrlar mawf-eu mirnae, aqyawf mirtsaq khoertav oeka ngae tiqjawr, aqyawf aqdir ha lof-aer shiqshaq jeq pi-awr nae daefle-eu mae. Aerkhawf ni-eu, aqdir ha iqbaxzaq gharduq aqyawf siqnya-eu mirnae, aqdir ha iqbaxzaq pyeuf nar aqyawf nae cawq maqcawq taflar nya-awr, aqyawf nae dawqpae maqjawr lar nya laer siqnya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha gharduq siqya yoerle-awr nae iqbaxzaq gharduq kakhof le-eu pyeuf mae aerlawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Irkanr paw jawr nae hawnuq deuq khawf ni-eu, nawr Miqyaer-anr povduq maqlaq? Nawr Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq siqnya maqlaq? Nawr Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq povmawr dzeur maqlaq? Nawr Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq hageuf maqlaq laer lawr. Nar Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq hageuf-awr nae povduq-awr nae povmawr dzeur-euq nar, beugar lawr lawr. Yawqha nuima-anr nae aqcawq-anr gaqnaeq-eu jeq maqaer, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu jeq maqaer, hawdov hawdov-aer aqyawf-anr baenae cawba naeq-eu jeq maqaer, beugar lar-a. Aqnyir deuq lawr, dzeurlaf ngae yawqha nuima lafkhoer aqcawq-anr gaqnaeq ma laer gaq-eu khoer, arsaq saqlar ngae khawf doe doe lar-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, or laejae maq laer noeq-eu khoer lawr, yawqha ghaq khoer jir lar-aq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq ghoer-eu kaq-eu jeq maqter, maqhageuf-awr nae, yawqha-euq nuima taef-aer baeqler ma, janrnya ma, lavyiq nya ma laer noeq-awr nae janr-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq ghoer-eu kaq-eu jeq heu hageuf janr-euq nar-aq, aqnyir deuq arlawr, jan ma. Nar pyeufler nya mae, ghoer-eu gaq-eu jeq artiv gorlar mae. Maqngeur nar ghoer-eu gaq-eu jeq heu, heunav maqtser muiqdzaeq lar mae arlawr, aqnyir deuq arlawr. Nar, Miqyaer nawq-anr aqlaf cawq ja lef ngae, nawr Miqyaer bae nae ngar khawf ni-eu nawq nae jawr ma laer aerkhof naeq peuq ma laf, aqnyir deuq. Nawr Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq maqter maqhageuf dzeur-euq nar, nawr aqlaf cawq ja-awr nae Miqyaer-anr ngar nawq-euq zaq pyeuflar ma laer aer-eu heu yawshaq mae. Aerlawq nar, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu marmar tir maqpov mawr nya-euq nar, yawqha nuima taef-aer geuf geuf jawr mae aerlawq, aqnyir deuq. Teumirnae Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, aqdir ha nae-aer dawqpae jawrlar mawf-awr nae, aqdir ha nae-aer yawqjawr navluf gaq-eu jeq bisiq nya mawf mae. Aqyawf-euq gaq-eu jeq nuinanq nuiyu taq-awr nae gaq-eu jeq maqaer, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu jeq maqaer, ghawqmya jeq yamawr-a lawr, aqnyir deuq. Teumirnae tiqpov par narhaq maqsiq arlawr, irkanr paw jawr nae hawnmr-eu, Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq heu nawr hageuf dzeur maqlaf, aqnyir deuq arlawr. Teumirnae maqhageuf lawr, maqhageuf siq nar khawf ni aqnymr tsiq ya dzawgeuf-awr nae, Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq tiqkawv lof-aer hageuf ma arlawr. Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr aqlaf cawq ja naeq ngae, aqdir ha khawf ni aqyawf nae tiqkawv lof-aer aqlaf caf taeq-awr nae aqyawf nae ngar nawq-euq gaq-eu jeq hageuf ma, Sanqpaq Yeqsur-or laer aernya paq-aer lawr. Nar ngar aqgeu ngae Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu hageuf lar nya nga aernar, ngar yaerbof heu yaerdawq khawqnymr jawr nae, iqbi ha laer jawr gar, heugar arbof jawr yaq nar lawr, ม.3 ขึ้นไป nar, iqbi ha laer kur-eu jeq ya jawr nga lawr. Heugar iqbi aer saf armq khof deuq hawnmr maqsiq aer lawr. Nawqha jawr-eu lof-aer, nawqha khawf iqbi aer smr laer aer nga lawr, iqbi aer khof laer aer nga lawr, iqbi aer kof laer aer nga lawr. Heu ya jawr-eu lof-aer ngaqha yaerbof heujeq arbof jawr yaq khawf ni-eu iqbi aer ha laer heu ya jawr la arlawr. Miqyaer-euq yaerdawq ya jawr lor, maqngeur nar aqkaq sanqbof heu jawr lor, aqba cadav jawr-awr nae Miqyaer-euq yaerbof heu aqjox maeqtaq-eu la laer heugar yaerdawq khawqnymr khawf maeqnaeq luf-eu mirnae, nar ngar khawf ni-eu yaerdawq khawqnymr zaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar heugar ya jawrlar-euq mirnae ngar khawf ni-eu Miqyaer-euq dawq yasiq nya ma arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawduir ma-aer jaceuq nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawtir hawr ngae nae, yawzaq hawr ngae nae ngar Miqyaer-euq dawq yasiq nya-awr nae Miqyaer-anr gaq-eu jeq ya hageuf nya heu guiqlanq ghawqmya aer laer, ngar yaerdawq khawqnymr ya jawrlar ngae tiqjawr ardeuq bae ngae ngaq-euq nuima lafkhoer gaq-eu khawf maqsiq nya, maqgaq-eu khawf maqsiq nya, aqjox gaq-eu jeq aqjox ghae lar maqsiq nya, maqgaq-eu jeq aqjox ghae lar maqsiq nya. Nuima lafkhoer laftav le dav lafov irka khawf teunav nav-aer maqsiq nya. Ngaq nuima khoer tiqdiq ni haq laer ghae arlawr, tiqdiq laer le-a. Aqjeq mirnae aernar, tif nar, shafdawr jeq nuima anr-eu yawqha nuima maqghaqler maqngeur nar, nuima paer-eu jeq anr iqbax pyaeq khoer maqpyaeq nya-eu mirnae lawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqhageuf nya. Aqjeq mirnae aernar, nuima paer paer jawr nae yawqha nuima maqghaqler baqdanae, aerkhawf ni tiqnan aryamq keuvlar ngae, Miqyaer ngaq-anr tsaqtsaq ni maeqnaeq laf arlawr. Nawr ngaq zaq pyeuf ma laer lawr, ngar nawq-anr gaq ma laer lawr, nawr ngar aqlaf cawqja le ngae, nawr ngaq naeq-aer jawrlar ma laf laer lawr nar, ngar heugar yasiq nya nga tiqjawr ngar nuima lafkhoer caerdeuq tanqlar-awr nae ngar guiqlanq bishar caw ngae tiqjawr, Miqyaer khoerngae mirnae hageuf-awr nae ngar nawq-eu gaq-eu jeq hageuf ma laer nawr ngaq-anr maeqnaeq laf laer khoerngae mirnae aernaeq laf ma. Miqyaer Yeqsur aqdir ha-anr cawba naeqlaf-eu heu zanqler paq ghae-a lawr. Yeqsur saflar aqdir ha-anr sheuqghae naeqlaf-eu heu zanqler paq ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hageuf ngae tiqjawr, Yeqsur saflar aqdir ha-anr danqbae-awr nae gar mr ngae tiqjawr, gaq-eu jeq heu zanqler paq ghae-eu jeq nae aqjox ghae aqjeq keuvle tawrle khawfni gaqnya lar lawr. Yaqnyir deuq teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq maeqter hageuf-awq arlawr yaqnyir deuq lawr. Nar, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, aqcawq-anr iqbax yapyaeq nya-eu mae arlawr yaqnyir deuq lawr. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hageuf taef maqngeur-eu, aqcawq-anr iqbax yapyaeq nya-eu mae arlawq. Tiq ghaq irkanr paw jawr-eu deuq, ngar heughaq-anr nuima paer nya. Nawq-eu uqduq irnymr sharnoeq nga tiqjawr, nuimae nuinui taeq-awr nae sharnoeq nar-aq, aqmyan khawfni-eu teughaq-anr mawrle, aqmyan khawfni nuima paer, aqmyan khawfni teughaq-anr mawrle nar nuima paer, aqmyan khawfni jawr ma laf, aqyuif aqnyir deuq. Ngar jawr haw ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Iqbax maqpyaeq nya nya laer noeq ma arlawq. Teumirnae dzeurlaf ngae ngar khawf jawr haw ma. Heughaq-anr nuimae nuinui taeq-aer nae guiqlanq shar nar, heughaq-anr mawrle ngar iqbax maqpyaeq. Mawrle taef maqngeur. Ngaeq-aer guiqlanq shar nar ngaeq-aer mawrle mawrle-aer bimawr naeqlaf gar dur-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ngaeq-aer iqbax maqpyaeq nya nya lawr, nar ngaq bae nuima paer paer heulof-aer jawrluf nya lawr. Nar teumirnae tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer hageuf janr-eu nar, aqyawf-anr iqbax pyaeq nya lar nya. Teumirnae aqdir ha-anr baenae aernaeq laf-eu nar, jeqhmq Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ya hageuf nga arlawq. Hageuf dzeur-eu nar, aqcawq-anr iqbax yapyaeq nya nga. Teumirnae ngar aqyawf-anr iqbax pyaeq nya ma arlawq. Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq siqnya-eu mirnae, ngar aqcawq-anr baenae ngaq nae nuima paer haw-eu deuq khawfni iqbax pyaeq nya lar ma arlawq. Teumirnae Miqyaer khawf ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae arlawq. Ngar aqyawf-anr bae iqbax pyaeqnaeq dzeur-eu ma. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqter hageuf-awr nae, aqyawf-anr iqbax maqpyaeq nya nya laer noeq khoer, Miqyaer nae ngaq-anr janrnaeq laf arlawq. Yawshawr Saflar ngaq-anr gar mrnaeq laf. Heughaq-anr baenae iqbax pyaeq-eu khoer lawr. Nar teumirnae khawfni-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ngaq-anr baenae ghawqshaq yawr-aer gaqnaeq laf arlawq. Nar irkanr paw jawr-eu deuq khawfni noeqtmq ma. Nawq nae nuima paer haw-eu tsawrhaq jawr law nar, nawq nae iqbax maqpyaeq nya-eu tsawrhaq jawr law nar, nawq nae maqhaw nanr-eu tsawrhaq jawr law nar, nawr Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu hageuf-awr nae, Miqyaer gaqnya-eu jeq-anr hageuf-awr nae nawr iqbax pyaeq nya lar mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nawr Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq khoer hageuf-awq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae nawq nae byae-eu ghaq-anr, nawq nae iqbax taqtaq-eu ghaq-anr nawr iqbax pyaeq nya lar-awr nae, teunav maqtser leganr nya lar mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Iqbax gar, iqbax pyaeq nya-eu garkawv nae lawr. Teumirnae Miqyaer-anr hageuf dzeur-eu nar, nyiq kawv tiqkawv nar, aqcawq-anr iqbax yapyaeq nya nga nga lawr arlawq. Teumirnae iqbax pyaeq nya garkawv nae gar yaerbof tiq hmq par guilar ma arlawq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 13 aqdui ha baenae heulof-aer aernaeq laf nga. Tiq ghaq tirghaq ghof-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkharya nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Aqdui nawmaf-euq iqbax-anr, Kali aqdui iqbax sarpyaeq ma lawr. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq-eu mae arlawq. Teumirnae Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 13 lafkhoer aqdui ha-anr byacaevni iqbax pyaeq-eu garkawv nae aernaeq laf nga arlawq. Iqbax pyaeq-awq laer aqdui ha aernaeq laf nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr iqbax pyaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq ghof-aer daef-awq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiq ghaq tirghaq ghof-aer daef-awq. Tiq ghaq tirghaq khoertav tiq ghaq iqbax pyaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf nga. Teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq laf. Tiq ghaq tirghaq ghof-aer daef-eu. Tiqpov navnav yawqha yawqjir lafkhoer yawduima ya or-eu jeq jav lawr. Yawqha paeqyaq maqaer, yawqha zaq maqaer, nuima paer-eu yanyiq taeq-ir-eu khoer lawr. Ya or mae, aqnar ya or mae. Tiq ghaq tirghaq aqdui ha Gawrlawrsaer heugar maeqnaeq laf, yaerbof maeqnaeq laf. Tiq ghaq tirghaq ghof-aer daef-awq. Maqngeur nar tiq ghaq navnav nuima lanr-eu tsawrhaq mirnae lawr maqor nya. Dmqdmq damqdamq dmqdmq damqdamq laer janr mae. Nar, tiq ghaq saevdzeuf tiq ghaq maqdur ler mirnae lawr maqor coer-eu khoer lawr. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer ghoer gaq-eu jeq hageuf dzeur-euq nar, or coer lar mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bif mawf nya heu, aryaer huiqdui dui-a arlawq. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hageuf heu-aq aryaer huiqdui dui-a. Nawr povmawr dzeur-euq nar, or or-aer daef-eu heu or nya dzaeqlar-awr, iqbax khawf pyaeq nya dzaeqlar. Teumirnae aqdui ha Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq khar-eu arlawq, iqbax taqtaq-euq nar yawqha nuima khawfni-eu jawrsar maqdov lof dur maqngeur nya aqyuif aqnyir deuq. Ngaq khawf ngaq-eu lof dur nar heulof ghae mir-a aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heughaq-anr iqbax maqtaq, iqbax taq-eu keuvni iqbax, irhmq taer noeqtsov taq-awr nae nan-awr nae, khoerghaq maeqpyawq bimawr le sher nar, taf laer gar mr khoer maqpar le mir-a lawq aqyuif aqnyir deuq. Arma ma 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 tiq laf ya diq keuv nmr-eu laer noeqlar maqngeur nya, nuima paer-eu khoerlof arma ma ma tiq laf ya janr keuv nmr-eu laer lawr, arma ma aqyawf bae nae tiqpov janr khof ma laer noeqlar maqngeur nya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bif mawf nya aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-eu ghoer gaq hageuf-awr aqcawq-anr iqbax ya pyaeq nya arlawq. Teumirnae heu garkawv-awr nae Yeqsur Kali aqdir ha-anr bae nae iqbax pyaeq naeq mae, tiqghaq tirghaq or or-aer tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq nya lar-awq. Maqawf-a aqyuif aqnyir deuq. Nawr nawq-eu nuima nae aqyawf-anr yawqha nuima nae taer gaq ma laer gaq ma laer gaq ma laer taer ngaeq ngaeq jawr nar, arsaq yawmuiq maqsaq muiq-ir nya. Aerkhawf ni Miqyaer-eu ghoer-eu gaq nae aqyawf iqbax pyaeq naeq-awr nae aqyawf-anr bae or or-aer, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq nae, Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae khoer aqyawf-anr bifnaeq nga tiqjawr, arsaq yawmuiq par saqler nya-awr nae artiv par guvlar nya mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae dzawgeuf smr le-eu ma arlawq. Heugar aqnymr cif nar ngaq kawv jav arlawq, dzawgeuf-eu jeq arlawq. Teumirnae smq kawv tiqkawv bae nae aqdir ha le keuv dzeur ma arlawq. Dzawgeuf-eu tif nar khawf ni-eu Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqter hageuf-awq. Dzawgeuf-eu nyiq nar khawf ni-eu aqcawq-anr iqbax ya pyaeq nya-eu mae arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae jan ma aqyuif aqnyir deuq, aqnymr cif heugar tiqghaq navnav Miqyaer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqtanq mawr-euq nar khawf ni aqnymr cif lafkhoer yawshawr saflar nawq-anr gar mr mae laer jan ma arlawq. Nawr nuima paw-awr nae hageuf nya nar arlawq. Teumirnae aqdir ha dzawgeuf-eu smr bae nae le-anr ma arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Sarcav naeqlaf khawf jawr nga arlawq. Ha narhaq luf ma de laer khawf aernaeq laf khawf jawr mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nar Aqmeqka laer khawf aernaeq laf dawq jawr mir khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq huiqma de narhaq naeqlaf arlawq. Sarcav nya mae arlawq. Guiqlanq huiqma ngaq nae jawr nae hawq naeqlaf-euq arlawq. Yawqmir navluf arlawq. Teumirnae khawf Miqyaer guiqlanq bifluf arlawq. Teumirnae aqdir ha dzawgeuf-eu smr bae nae le-anr ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Dzawgeuf-eu smr nar aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae. Arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu hageuf-eu taef maqngeur, aqcawq-anr iqbax pyaeq nya-eu taef maqngeur, aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae arlawq. Yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu garkawv nae heugar bae nae yaerbof lafkhoer aqdir ha byacaevni aernaeq laf-eu heu Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 4-awr nae 5 heulof aernaeq laf nga arlawq. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-aer garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Arlawq, Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha nuima arnavni gaq naeqlaf-euq nga arlawq. Nar aqdir ha bae byacaevni heulof naeqlaf-euq nga. Aqcawq-anr noeqpoeq-awq laer lawr. Nar aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr noeqpoeq naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq noeqpoeq kar-eu, nawmaf irkanr paw jawr-eu deuq aqcawq-anr noeqpoeq-awr noeqmuiq-awq laer aer ngae tiqjawr aqjox noeqpoeq luf-eu, jawrshar dov mir-a lor laer narhaq luf ma laq. Maqngeur nar mawr ngae tiqjawr aqjox ghae nya, guiqlanq bishar caw mar laq, nawr heujeq heujeq loq mar laq, ngar cawba nya. Maqngeur nar aqyawf hawmawr nya, hawdov nya mar laq, aqyawf-anr bae nae cawba luf mar laq. Maqngeur nar hawr hawdzeur nae, oe, maqpyaq heulof saqnoeq nga, aqnyir tiq ghaq cawba lar-eu jawr mae laer maqngeur lawr. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq cawba-awr nae noeqpoeq kar-eu, tiqghaq tirghaq cawba-awr nae noeqmuiq kar-eu, aqyawf lafkhoer aqdir ha Miqyaer ghoer gaq-eu jeq hawmawr dzeur-euq nar, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq lar-euq nar, aqyawf-anr heunav maqtser noeqpoeq nya-awr nae noeqmuiq dzaeq nya lar mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taqnya lar-eu mae laer heulof-aer taqnya mae. Aqdir ha Miqyaer-anr siqnya dzeur-euq nar, Yeqsur siqnya dzeur-euq nar, yaerbof guiqle nar, Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox taq nga. Sanqpaq Yeqsur gar aqjox mr nga. Sanqpaq Yeqsur nawr nae aqyawf mirtsaq khoertav oeka-awr nae, siqsaq jir pi-awr nae oeka ngae tiqjawr, aqyawf nae nuima taq-eu heu aqjox taq nga. aqyawf nae aqcawq-anr noeqmuiq-eu heu aqjox noeqmuiq-eu nga. Aqdir ha-anr bae nae noeqmuiq-eu heu aqjox noeqmuiq nga. Heu dzawgeuf-ir ngae tiqjawr lawr, aqyuif aqnyir deuq. Heu yamawr ngae tiqjawr, yaerbof-eu gui-ir ngae tiqjawr, yawduir ma-aer Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr noeqpoeq naeqlaf nga laer mawrlar lawr. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawq nuq-eu deuq khawf ni-eu, nawr nawqha dawqpae jawr nae jawr nuq-eu ngae tiqjawr noeqpoeq naeq ma laq, maqngeur nar noeqmuiq naeq ma laq lawr. Teumirnae nawr tiqjawr-iq maqnoeqpoeq haw-awr nae maqnoeqmuiq naeq haw-euq nar khawf ni-eu, yaerbof-eu gui-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer noeqmuiq naeqlaf-eu nga, aqdir ha-anr bae nae Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr bae nae aqjox cawba naeqlaf-euq nga laer heugar bae nae dzawgeuf-ir ngae tiqjawr, aqdir ha heu tiq nyiq smr laer mawr-ar ngae tiqjawr maqgui jircoer-a lawr. Sanqpaq Yeqsur nae aqdir ha noeqmuiq naeqlaf-eu heu, noeqpoeq naeqlaf-eu heu maqgui jircoer-a. Nar zeur khawf maqzeur tsaev nya. Teumirnae tiqjeq nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf nar, heu navmaqtser dzawgeuf mawf nar khawf ni yaerbof-eu bae guicaf-ir nya mae lawr. Pirlirpiv deuvma 2 deuv ya 4-awr nae 5-awr nae guicaf ghae nya mae lawr. Teumirnae aqcawq-anr ya noeqpoeq heu aqjox ya noeqpoeq la, aqjox ya noeqmuiq-eu la laer, Sanqpaq Yeqsur aqjox noeqmuiq naeqlaf-eu la laer heulof-aer dzawgeuf-ir nya mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae garkawv-awr nae nawr aqcawq-anr noeqmuiq noeqluf ma laq, aqcawq-anr noeqpoeq luf ma laq, maqngeur nar yawqha nuima taer yawqha pyaq yawqjir taer noeqpoeq luf laq, maqngeur nar aqjox daefluf le laer heu garkawv nae khawf bi sharcaw mawf mir-a, bi noeq mawf mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yawqha nymrcif lafkhoer lawr bi sharnoeq mawf mir-a lawr. Nar dzawgeuf-eu oe baenae lekeuv dzanr ma lawr. Yawdui ma kawr nya lawr. Ngar dmq ngaeq ngaeq yawkawr nar khawf ni-eu, yawkawr nya lar khawf boflaf nya mae-ar lawr, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Haw, iqbax sarpyaeq ma lawr ngar, oerjeq ma aqkaq sanqbof heu teunav nar maqguiq dov nya nya-ar lawr, gar bofdav laf-eu heu lawr. Larhuq khawf aqjeq laer maqsiq ngaq, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Teumirnae jeq maqngeur-a-ar lawr, guiqlanq huiqma-ar lawr, bofdav laf naeqlaf-euq-ar lawr, ngar maqghov shaw nya nya-ar khawf, iqbax sarpyaeq ma-ar lawr, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Ngar dmq ngaeq ngaeq yawkawr nar khawf ni yawkawr nya de laer khawf bofdav laf nya. Tiq-awr nae ngaq garkawv dzawgeuf-eu jeq jav heu oe-eu baenae lekeuv dzanr khawf yawkawr mir-a-ar lawr. Ngar dmq ngaeq ngaeq-eu yawkawr nya-ar lawr, ngar yawqha yawkawr nya laer maqnoeq nya. Aerkhawf ni-eu ngaeq ngaeq-ir ngae-aq ngaeqkawr nae ghovshaw nya maqsiq-ar lawr, aqyuif aqnyir deuq, irkanr paw jawr nae ghovshaw nya maqsiq. Aerkhawf ni ngar dmq ngaeq ngaeq-eu heu yawkawr nya khawf yawkawr nya laer khawf bofdav laf nya mae-ar lawr. Aqjeq mirnae aernar, heujeq ghawqmyanr khaq-anr tiqpov maqnar maqlar mirnae khawf ni-eu, heujeq ngaeqkawr-eu khoer teunav nar ngar khawf laejae nmr ma lawr. Teumirnae khawf ni-eu bofdav laf nya mae, yawkawr mir-a laf maqngeur nar aqjox-aer nya laer ngar khawf ni-eu aqkaq sanqbof gui-eu maqaer, maqngeur nar khawf ni-eu ngaeq-eu maqaer laejae nmr ma-ar lawr. Heujeq gui nya larni-ar lawr, aqkaq sanqbof heu gui nya jeq larni-ar lawr. Aqkaq sanqbof gui ngae tiqjawr kafler mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Heugar heugar laer kafler nya lawr. Teumirnae heu navmaqtser laejae lar nyani ngar khawf ni-eu guijawr-awr nae ngar jan ma-ar lawr, heu navmaqtser ngar laejae nya mae laer lawr. Teumirnae khawf guiqlanq ma nar, dirha dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv baenae le anr ma, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Oeqkawv tiqkawv aqjox-aer aqdir ha-anr maeqnaeq laf-awr nae dzawgeuf-eu jeq jav nga laer aernar, gaq-eu yamr dov yashar dov lef-eu mae-ar lawr. Nawr gaq-eu jeq mrdov shardov lef-eu aqjox-aer mrdov shardov luf luf-eu-ar lawr. Tiqghaq navnav mrdov shardov khoer bi mrdov shardov mawf-eu khoer maqdur ler-a-ar lawr. Tiqghaq navnav lafsawq yabif-eu lor, tiqghaq navnav dawq ya ngaeqcawq naeq-eu lor, tiqghaq navnav yawqha yawpyaq yawjir nar khawf ni-eu siqnya nga lawr, aqyuif aqnyir deuq-ar. Jeq laer nga nar yawqha zaq-eu saevdzeuf siqnya-eu mirnae lawr. Heughaq nar gaq-eu jeq aqjox yamr dov naeq-a. Tiqghaq navnav nar lafsawq, heughaq nar lafsawq yabif-a. Tiqghaq nar ghoer gaq lafkhoer yabir tsov naeq-a. Tiqghaq navnav nar aqyawf-anr bae ya ngaeqcawq naeq-a. Aqyawf pyaq yawqjir nawr aqyawf-anr bae siqnya dzanr-eu nar nawr gaq-eu khoer mrdov shardov khoer maqsaq ya lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf saevdzeuf siqnya-awr nae aqyawf aqjox pyeuf-eu la, aqyawf aqjox ghae-eu la, aqyawf aqjeq-anr mawf ler-eu la laer nawr siqnya-eu mirnae-ar lawr. Nawr teumirnae gaq-eu heu mrdov shardov lef-awq laer khawf ni-eu ghaq bif mawf mir-a-ar lawr. Myaqmyaq ni aernar, aqkaqyaq nar khawf ni-eu Mrngae ba dzerdzaq-anr khoerngae ba aer ngae tiqjawr, ngar danrtav jawr ngae tiqjawr lawr, aqma aqda-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov shardov lef-eu khoer lawr, tiqpov navnav gaq-eu baqdanae yawqha zanq-anr bae nae gurcanq-eu khoer khawf jav maqngeur nar, ardzer gaq janr-eu baqdanae khawfni-eu yawqha zanq laeq-ir khawf jav mae aerlawq. Teumirnae gaq-eu heu mrdov shardov lef-eu aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae gaq-awr nae mrdov shardov lef-eu heu gaq nae nya-eu nar khawfni-eu yawmuiq mae aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq lawr, teumirnae aqdir ha gaq-eu heu mrdov shardov naeq kar-eu lawr, yawqha pyaq yawqjir maqaer, yawqha cawq maqaer, maqngeur nar khawfni yawqha jawr-eu dawqpae jawr-eu deuq maqaer khawfni lawr, aqyuif aqnyir deuq teumirnae ghaq bimawf mir-a. Gaq-eu heu ya mrdov ya shardov naeq mae aerlawq. Teumirnae yaerbof lafkhoer deuvma Yorhaq 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer aqdir ha bae nae heulof-aer aernaeq laf nga aerlawq. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer gaq, yawtsaq yawdawr lafkhoer gaq-awr mrdov shardov laf-awq laer aqdir ha bae nae byacaevni 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 18-aer bae nae heulof-aer maeqnaeq laf nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha bae nae heulof-aer aer nga, ngar gaq-eu zaqdeuq-or jeq lawr, aqdir ha bae nae byacaevni heulof-aer aernaeq laf nga. Aqdui tiqghaq tirghaq, aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq heu lawr, dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq jeq aerlawq. Dawq hawr nae dawq ngaeq ngaeq nar beu maeqlar khawfni ya ngaeq mir-a lawr. Maeqlar teuv taeq nae maqngaeq nya aerlawq. Maeqlar teuv taeq taq nar dawq ngaeq ngaeq khoer maqdov lar aerlawq. Teumirnae Miqyaer aqdir ha heulof-aer aernaeq taq nga. Dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqngaeq jeq aerlawq. Ngar nawq-anr gaq mir-a de. Ngar nawq-anr bae nae gaq mir-a de. Maqngeur nar, aqbur ngar nawq-anr gaq mir-a. Aqli ngar nawq-anr gaq mir-a. Maqngeur nar, aqda-awr ngar nawq-anr gaq mir-a. Aqma-awr ngar nawq-anr gaq mir-a. Nae lawr, tov lof maqngeur lawr. Ghaqpawr ghawqni keuvlar keuvlar nga lawr. Yawqha-euq aqda aqjox-aer zaler-eu la laer ya hawdov nya-awr nae, gaq-eu khoer ya mrdov ya shardov nya la nga lawr. Yawqha aqda saevdzeuf aqjox ghae-awr nae, yawqha aqda-euq saevdzeuf aqjox-aer aqjeq yaler mawf-a. Aqyawf lafsawq bif gar za yaler-a laf. Maqngeur nar, aqyawf nae cawqcawq taf gar yaler-a laf. Maqngeur nar, aqyawf nae dawqja ja taf gar yaler-a laf laer heu saevdzeuf siqnya dzeur-eu nar, gaq-eu jeq mrdov shardov haq maqsaq ya-eu, tiqghaq navnar saq mae. Aerkhawf nae tiqghaq navnar maqsaq ya aerlawq. Tiqghaq navnar jawrdov khoer yawnya mae aerlawq. Ngaq gharduq nar gaq-eu heu mrdov shardov aernar saq mir-a laf aernar saq mir-a. Aqjeq mirnae aernar ghawqmya dzerdzaq aernar ngaq-euq ความรู้สึก nar, gurjeq laer ghae nya war, jeqgaq dzeur-euq nar ngar nar khoerjeq เป็นคนที่แบบ khoerjeq mirnae aqlaer ghae tsawrhaq mirnae lawr khoerjeq mrdov shardov lef-eu khoer mrdov ma laer aernar khawfni-eu teunav nar khawfni-eu maqshardov maqmrdov lar. Aerkhawfni ngar khawf ya laejae lar mae aerlawq. Mrdov shardov lef-eu khoer gaqnya larni dawq nae taer ngaeq maqngeur, maeqlar nae taer ngaeq maqngeur. Aerkhawfni-eu ya mrdov ya shardov naeq mae aerlawq. Ngar nawq-anr gaq mir-a de laer lawr nar, aqma aqda khawf gaq-eu jeq maqaer, yawqha pyaq yawqjir gaq-eu jeq maqaer, yawqha zaq-anr gaq-eu jeq maqaer heu, gaq-eu jeq heu ya mrdov ya shardov nya nga aerlawq. Nar heugar bae yaerbof lafkhoer aqdir ha aertaq-eu heu dawq hawr nae maeqlar nae taer taqgaq jeq aerlawq. Nar, aerkhawf jeq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer gaq-awr mrdov shardov-awq. Maqngeur jeq nae maqgaq ni lawr, maqngeur jeq nae maqgaq ni aerkhawf ni-eu, yawtsaq yawdawr jeq nae gaq laer aer nga lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdir ha maeqnaeq laf-eu heu dawrcoeni gaqnaeq laer lawr. Yawtsaq yawdawr jeq nae gaq nar, arsaq saqmq nya. Yawtsaq yawdawr jeq nae maqgaq nar khawf ni-eu laeq-ir-eu jeq jav-awr, arsaq khawf maqsaq nya, artiv khawf maqgor lar, aqyawf tiqgar taer jawr taef-aer maqngeur-eu tiqpov navnav laeq-ir nya-awr, gheukhof turlaf-eu khoer yawsaq ya lawr. Teumirnae tiqnar aqdir ha aernaeq laf mya lawr. Miqyaer-euq gaq-eu jeq maeqter hageuf-awr nae aqcawq-anr iqbax pyaeq-a, pyaeq-awr nae taef-aer nar, oeq garkawv nar aqdir ha bae nae gaq-eu jeq ya mrdov ya shardov nya aerlawq. Nar aqcawq-anr ya noeqpoeq nya aerlawq, nyirdawq aerlawq. Nar mrdov shardov heu tiqghaq navnav yawsaq mir-a nar, shaq-eu jeq khawf ni ya laejae lar nga lawr, ngar khawf laejae nmr ma. Ghoer-awr nae gaqnya heu, maeqlar nae taer ngaeq maqngeur, dawq nae taer ngaeq maqngeur, aerkhawf mrdov shardov laf laer lawr. Teumirnae irkanr paw jawr-eu deuq aqma aqda deuq khawf ni ghaq bifmawf mir-a. Tiqpov navnav aqdir ha ghoer-awr nae gaq-eu heu gaqlaeq nya nya laer lawr. Gaq-eu heu hawqnyar nya ir-a laer aer mae lawr. dawqtaf jawr beu ngeur mae laf yawnyir deuq. Ngaeq-aer gaq nar ngaeq-aer maqngeur dzerdzaq gaq-euq mirnae, ghoerjeq gaqlaeq-euq laer lawr, gaq-awr nae gaqlaeq ghae-euq, gaq-awr nae dawqtser ter ghae-euq laer khawf ya aer nga lawr, gaq-awr nae gaqlaeq ghae-euq maqngeur dzerdzaq-anr gaq-euq lawr, yawqha zaq-anr gaq-eu khoer gaqlaeq-eu maqaer, yawqha paeqya-anr gaq-eu khoer gaqlaeq maqaer, yawqha cawq-anr gaq-eu khoer gaqlaeq maqaer khoer, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur khoer gaq-eu jeq maqter maqhageuf mirnae mae aer lawr. Sanqpaq Yeqsur aqjox gaqnaeq laf laer heu maqsiq nya-eu mirnae nar, aqyawf-euq saevdzeuf khawf maqsiq nya-eu mirnae, khoerghaq-anr aqjox yagaq-eu la, heughaq-anr aqjox yagaq-eu la, maqngeur nar khawf ni-eu tiqghaq tirghaq aqjox yagaq-eu la, Sanqpaq Yeqsur gaqnaeq laf-eu lof-aer dirhaq aqcawq-anr aqjox yagaq-eu la, heu maqsiq nya-eu mirnae khawf ni gaqlaeq nya mae lawr. Teumirnae gar jawrluf nae heulof-eu yawqghaq navluf jan ma aer lawr. Irkanr paw jawr nae heunan taf nar, aqnymr taf nar, gaq-eu heu dawq nae taef maqngeur-eu, maeqlar nae taef maqngeur-eu aer lawr. Aqdir ha tiqkawv lof-aer mrdov shardov laf-awr nae gaqnaeq kar-eu aer lawr. Aqjeq mirnae aernar, mrdov shardov ngae tiqjawr gaq-eu heu byacaevni mawrlar-eu mirnae lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma de aer lawr. Gaq-eu heu mrdov shardov kar-eu laer aer lawr nar, ngaq kawv tiqkawv arsaq saq-eu kawv le-anr ma aer lawr. Ngaq kawv tiqkawv aqdir ha bae aqjox-aer naeqlaf nga. Aqcawq-anr nuijan anr-awr yanoeq tmq nya-eu mae. Aqcawq-anr nuijan anr-awr yanoeq tmq nya-eu mae. Nawr khoerghaq-anr bae nae nuijan anrluf ma laq? Nawq pyaq yawqjir bae nae nuijan anrluf ma laq? Aqngar nar, aqcawq-anr bae nae nuijan anrpanq ma laq laer khawf aer nga lawr. Nawr aqyawf-anr bae nae nuijan anr nae noeqtmq nya ma laq laer lawr. Tiqjeqpaq bimr-ir ngae tiqjawr, aqngar nar tiqjeqpaq aqyawf-anr bae nae bi cawba ngae tiqjawr maqkaq lawr. Nar, gar yaerbof lafkhoer aqdir ha aernaeq laf nga aer lawr. Gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr urcoer-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer jancoer-eu uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daqcoer urcoer-eu mae. Heugar ngar yawner janr taq-euq heu, urcoer-awr, dawqtawvluf-anr urcoer-eu mae. Aqjeq pyeuflar-euq maqkaq aqyawf-anr bae nae jancoer-awr urcoer-eu mae. Nar noeqtmq coer-eu mae. Daqcoer urcoer-eu mae aer lawr. Teumirnae aqdir ha-anr bae nae heulof maeqnaeq laf-eu mir-a. Gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr urcoer-eu mae. Gaq-eu jeq heu gaq laer aer ngae dawr, คำสั้นๆ ไม่ต้องคำยาวๆ แค่บอกว่ารัก คำสั้นๆ ที่บอกว่ารักเนี่ยมีความหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ Nar teumirnae gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, yawnymr nymr laer ghae nga laer aer ngae tiqjawr, yawnymr nymr laer pyeuf mae-awq. Gaq laer tiq, gaq-eu laer tiqpov ya aer taef mir-awq. Gaq-eu laer aer ngae, tiq, yawnymr nymr laer ghae gar nae ghawqmya-eu jeq-anr bae nae yaghae nya-eu, yawnymr nymr laer ghae jeq gar nae ghawqmya jeq-anr bae yajan coer-eu, yajan coer-eu yawf bae, yawnymr nymr gaq mir-a laer aer deuq-anr bae nae yanoeq tmq coer-eu, arlawr yawnyir deuq yawnymr nymr laer gaq nya laer aer deuq khawf, yadaq coer-eu gaq nya, ngar nawq-anr gaq nya laer taef jir-eu maqngeur. Aqyawf-anr ya or coer naeq-awr, yajan coer-awr, yanoeq tmq coer-awr, yadaq coer nga arlawr. Teumirnae aqdir ha-anr bae nae ghaq bif mawf mir-a arlawr. Gaq-eu laer aer-eu khoer naqba tiq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae arlawr. Yaerdawq khofdawq khawfni aqdir ha-anr taq mae arlawr. Nar Miqyaer-euq dawq khawfni-eu aqdir ha aertaq mae. Gaq-eu jeq ha aqyaer huiq mae laer lawr. Nar teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Aqcawq-anr nuijan anr-awr yanoeq tmq nya-eu mae arlawr. Teumirnae gaqnya nar ya or coer-a lawr. Yawnyir lawr gaqnya nar yajan coer-a lawr. Gaqnya nar yanoeq tmq coer-a lawr. Gaqnya nar yadaq coer mae arlawr. Yawnyir deuq teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Nymrcif lafkhoer gaq-eu garkawv-awr nae aqgar ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-euq mirnae arlawr nar, heugar-anr gaq-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq heu lawr. Gaq-eu jeq ya-awr gaq-eu, gaq-eu jeq ya-awr gaq-eu, gaq-eu laer aer ngae dawr คำสั้นๆ แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ nar, gaq-eu jeq dzawgeuf-eu tif nar, Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf nya-eu mae, ya hageuf-eu mae arlawr. Seuba nae aer-eu lof-aer, gaq-eu jeq zaq-awr zaq-eu, ya-awr gaq-eu heu nar, Miqyaer-anr ghoer-awr gaq-eu jeq jeqhmq ya hageuf-eu mae. Nar nyiq nar, aqcawq-anr iqbax yapyaeq nya-eu mae. Nar smr nar, aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae. Nar oeq nar, gaq-eu yamr dov yashar dov lef nya-eu mae. Nar ngaq, aqcawq-anr nuijan anr-awr yanoeq tmq nya-eu mae. Heugar nae gaq-awr nae gaq-eu, gaq-eu jeq za-awr gaq-eu heugar nae, irkawr paw jawr-eu deuq aqgeu kawv shaqjaeq dzaeq nya lawr, aqnyir deuq. Yawqha nae shaqjaeq dzaeq heu Miqyaer-anr guiqlanq sharler-awq lawr, aqnyir deuq. Jan ma, Yawshawr Saflar nawq-eu baenae gar mr naeqlaf mae aer lawr. Nawr shaqjaeq dzaeq-eu kawv yurdov lef-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, Sanqpaq Yeqsur-anr shar nar, Yawshawr Saflar nawq-eu gar bae, nawq-eu mawrdo, nawq-eu daefzir lafkhoer gar mr naeqlaf-eu mae aer lawr. Aqcawq ghoer-eu gaq mrdov shardov heu yawshaq nya la? Maqngeur nar, aqcawq-anr iqbax pyaeq-eu heu yawshaq nya la? Maqngeur nar, aqcawq-anr gaq-eu heu, aqcawq-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu heu yawshaq nya la? Aqnyir deuq, aqgeu kawv heugar tif-awr nae ngaq-anr baenae, aqdir ha, aqgaq-awr jeq ya-awr gaq-eu gar nae dzawgeuf gar nae ngaq jeq heu, ngaq jeq heu, aqgeu kawv shaqjaeq dzaeq nya laer tif hmq shaq nya la, nyiq hmq shaq nya la, oeq hmq shaq nya la, tiqghaq navnav ngaq hmq shaq-eu khawf jawr paq. Teumirnae aqnymr tsif-anr nae danqbae-awr nae, nawr gaqnya mawf nar, aqcawq-anr gaqnya dzaeqlar mawf-eu nar, heu ngaq kawv heu nawr povmawr siqduq hawr nae, nawr Miqyaer nae gar bimr-awr nae, Yawshawr Saflar nae gar bimr-euq nar, nawr jan ma, gaqnya dzaeqlar-awr, gaqnya heu artiv gorlar-awr, gaqnya heu aqcawq-anr baenae, aqjeq-aer nga, hawq-ir nya mae aer lawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq yawduima muiq-eu tiqjeq pyeuf mae aer lawr. Nar teumirnae ngar irkanr paw jawr deuq heulof-aer aermawf nya. Miqyaer aqdui-anr jeqhmq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma laer lawr. Teumirnae ngar ngaq-euq tsawrmyanr heulof-aer anr ma aer lawr. Miqyaer ngaq-anr heulof gaq-eu mirnae, ngaq-anr jeqhmq gaq naeqlaf-eu mirnae, ngar Miqyaer-anr gaq-eu ma aer lawr. Teumirnae irkanr paw jawr deuq khawf bi aermawf mir-a aer lawr. Miqyaer ngaq-anr gaq naeq, jeqhmq gaq naeqlaf-eu mirnae, ngar Miqyaer-anr gaq-eu ma aer lawr. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawnuiq-eu deuq khawf ni heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Miqyaer aqdir ha-anr jeqhmq gaq naeqlaf-euq mae aer lawr. Teumirnae aqdir ha Miqyaer-anr gaq-eu ma aer lawr. Teumirnae irkanr paw jawr deuq khawf guiqlanq huiqma aer lawr. Teumirnae arsaq saq-eu gar lekeuv-euq mir-a aer lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de aer lawr. Aqnymr tsif ngaq nae jawrnaeq laf-awr nae, danqbae-awr nae garcae arsaq saq ngae keuvni, heugar heu garbae jawrnaeq laf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqmya de aer lawr nar, aqnymr tsif nar dzawgeuf-eu heugar nae arsaq saq ma aer lawr. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Aqnymr tsif nar khawf ni-eu yawkawr mir-a laf aer lawr, yawkawr mir-a laer nar khawf, navtaf pov nar khawf ni-eu parya mawr dzoer ngae tiqjawr, ngar khawf ni-eu yale dzae davle nga lawr, yaqnyir dawq lawr, yawkawr mir-a aer nar khawf yawkawr mir-a laer aerkhawf aerdaf laf nya mae aer lawr. Teumirnae gaq-awr nae, jeq Miqyaer-euq dawq heu gaq-eu garkawv nae aqdir aqyawf dzawgeuf maeq laer jan ma aer lawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawf ni-eu khawf guiqlanq huiqma. Gaq-eu jeq garkawv nae ya dzawgeuf heu, aqjeq mirnae aernar, nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr aqdir aqgaq-eu heu, aqzaer huiq-eu jeq pyeuf-awr nae, yamr dov yashar dov-awr nae gaq-eu jeq heu yawduir ma-aer, aqjeq nga aqyaer huiq-awr nae yamr dov-awr nae yashar tsaf-eu jeq pyeuf mirnae lawr nar, gaq-eu jeq maqjav nar khawf ni-eu arsaq maqsaq muiqler nya mirnae lawr. Teumirnae khawf guiqlanq huiqmya. Aqnymr keuvni ngaq nae cawqcawq taf naeqlaf-eu nar, heugar bae nae aqjeq aer nga, guiqlanq sharcaw jeq uqshoe nae aer-euq lof lawr, jeq yawpyaeq yawqjir lafkhoer khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Nar, aqyawf-euq zaq-eu heugar khawf ni-eu jawrshar maqdov gar khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a laer bofdav laf-eu lawr. Nar, aqnymr nar-aq, jeq tiqhaeq maqghae heu bala heusiq-anr dzeur jir ngae, EBS anr khof khawf javlar mir-a lawr. Yaqnyir deuq teumirnae EBS anr khof jawrluf-eu deuq khawf ni-eu mawrjoer ma aer lawr, heu bala arsiq lafkhoer aer lawr nar, fufuf khawf par jav mirnae aer lawr, mawrjoer ma aer lawr nar, heunav taef maqngeur, saqma burdawq aqyawf kir dzanr nae aqgar jeq gar yaerdawq khawqnymr-eu paeq bae nae paeqdav laf mae aer lawr. Heugar bae yaerbof jawrle-eu aqgeu ngae nan jawrle-a lar maqngeur nar khawf ni-eu aqgeu jeq jav la heusiq lafkhoer laer lmqmr lawr, aqyawf aer-awr nae bofdav laf mae lawr. Teumirnae guiqlanq huiqmya. bala heusiq dzeur nar navtaf siq navkhof Christmas jeq jav mirnae arlawq, yawqha navluf Merry Christmas laer aermawf mir-a lawr. Bala navtaf siq-anr maqya mawrjoe lawr khawf lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq pyeufluf-eu arlawq. Teumirnae Christmas laer aer ngae tiqjawr nar navtaf pov maqya mawrjoe lawr khawf aqnymr tiq nae aertaq ma arlawq. Aqnyir Merry Christmas arlawq, Miqyaer daefle gar laqkhaq caw caer kar-eu lawr nar. Teumirnae ABS armhof deuq nar heu heugar oe ngae mawrjoe ma arlawq. Teumirnae aqnymr tiq nar guiqlanq shar-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq ma arlawq nar, uqshoe ba nae aer-eu jeq aryuif ardov tiq ghaq aerlaf-eu lof-aer yawqha pyaq yawqjir khawf guiqlanq sharcaw-awr nae nar, aqyawf zaq gharduq guiqlanq sharcaw-awr nae nar, aqdir ha heugar nae nar ghawq-ir ma arlawq. Teumirnae nuima tiqsiq taev taf-awr nae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, aqnymr tiq aryamq lafkhoer gaq-eu jeq-anr nae ya dzawgeuf-euq mirnae khawf guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-or, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawf ni Aqda Miqyaer-or, gaq-eu heu aqjox yagaq-eu la laer aqyawfmaf aqnymr tiq lafkhoer yasiq nya-awr nae ya dzawgeuf dzeur-eu mae. Aqyawf ha ya narhaq-euq taef maqngeur, aerkhawf ni aqyawf ha nuima lafkhoer joer uiq-awr nae, aqyawf pyaq-eu yawqjir maqaer, maqngeur nar yawqha zaq maqaer, yawqha pyaq-eu dawqpae jawr-eu deuq-anr maqaer, gaqnya ni Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Tiqghaq navnav nawq-eu gaq-eu jeq maqhageuf peuq-eu lawr nar, aqnymr tiq nae nar, aqnymr nae nar nawq-eu yawshawr saflar aqyawf-euq mawrdo lafkhoer gar mrnaeq-awr nae, nawq-eu gaq-eu jeq hageuf nya-awr nae, iqbax pyaeq nya lar-awr nae, aqcawq-anr noeqpoeq nya lar-awr nae, aqcawq-anr bae nuijan taq nya lar-awr nae, aqcawq-anr bae nae gaq-eu jeq heu mrdov shardov peuq nya ni, Aqda-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf le. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq baqdanae, ngaq ha tsawrhaqzaq-anr bae nae gar ngaq-anr maqaer, heugar irkanr paw jawr nae hawluf-eu jeq maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer, nawq-eu gaq-eu jeq ngaq ha bae nae gaqnaeq laf-euq mirkhawf guiqlanq huiqmya. Aqjeq mirnae aernar, nawq-eu gaq-eu jeq maqya lawnmr, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha aqjox ya pyeuf lawr maqsiq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha-eu iqbaxzaq-eu gharduq, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu Sanqpaq Yeqsur bi oeka-awr nae, ngaq ha gharduq iqbax ya-anr kakhof laer nawr Sanqpaq Yeqsur bi oe-euq mirkhawf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu yaerbof heu gaq-eu jeq nae ya dzawgeuf heu nan-anr nae ngaq ha yawdaef daef ngae tiqjawr gaq-eu jeq heu-aq, aqyaer huiq mir-a. Teumirnae bi gaqnaeq laf. Nawq-anr gaq-eu jeq bisiq nya-awr nae aqcawq-anr gaqnya ni nawr sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf le. Navnav bae maqngeur haq ardov tiqghaq Aqda Miqyaer-or, aqyawf pyaq yawqjir lafkhoer noeqkeuv mir-a. Aqyawf pyaq yawqjir nawq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq byan anr le-awr nae ganrcae aqyawf pyaq yawqjir lafkhoer aqjox yagaq nya-eu la laer, nawr aqyawf pyaq yawqjir lafkhoer maeqnaeq-awr nae, nawq-eu muiq yawshawr saflar jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ghoer-eu gaq lafkhoer gaq-eu aqjox ya mrdov ya shardov-a, gaq-eu nuijeu aqjox ya taq coer-a laer, nawq-eu dawq nae maeqnaeq laf siq, bi maeqnaeq laf siq laer shar-eu jeq pyeuf le. Aqda Miqyaer-or, aqyawf aqli jawrshar maqdov maqaer, nawq-eu yawshawr saflar aqyawf-euq mawrdo lafkhoer toeqciv ler-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq nar-eu gawr-eu jeq nawq-anr nae oe-euq maqngeur-a. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dovtsaev dzae jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-or, aqyawf aqli khoer jawrshar dovlar nyani Aqda-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf le. Guiqlanq huiqma. Aqnymr tiq ardanq bae-awr nae ganrcae arsaq saq ngae keuvni ngaq ha nae jawr nae, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr uqcif yawmuiq arlawr, navtaf pov parmawr dzoer ma arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma laer paraer maqsiq arlawr. Nar dawqcar tiqbymr narhaq ler-awr nae arsaq saq ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.